Bryn Môn. Dwi'n actor a dwi'n chwarae rhan y dyn. Cas beth am y cyfnod ymarfer ydy dysgu llinellau a trio gwneud heb y sgript. Camgymeriad neu ddamwain cofiadwy o fewn nyrfa. Mae yna sawl un ddweud gwir, swn i'n gallu dweud chi. Mae'n siŵr mae'r un fwyaf cofiadwy oedd pan o'n i'n chwarae rhan Owain Glyndŵr o bawb, lle mae rhywun yn trio cael dipyn o gravitas a dipyn bach o gadernid. Ac wrth gamu oedd ar y llwyfan, mi nes i sefyll ar y nghlogy'n yn hun a rhyw fath o dagu'n hun a sleidio i mewn i'r wings heb unrhyw fath o urddas o gwbl a dyfetha delwedd Owain Glyndŵr am byth. Y beth gorau am deithio ydy bod rhywun mewn rhyw fath o gocŵn bach. Dach chi'n gorfod poeni am y biliau, dach chi'n gorfod poeni am mynd i siopio fath o felly. Dach chi jyst yn gallu, mae rhywun yn deitha chi pryd i godi, pryd i fynd i'r minibus, pryd i ddod allan a mynd i'r theatr. Mae rhywun yn deitha chi bod gennych chi 5 munud i fynd neu beth bynnag. Mae bob dim wedi trefnu drosta chi a mae'n deimlad ofnadwy a braf. A mae'n anodd mynd yn ôl i reality wedyn. Un gair i ddisgrifio ddrama drych. Adlewyrchol ella.